Shalom, kung andau tu aku haluli tinai madindun katika uka tau manyampai Allah Ta'ala kanita pari sama dia. Tagal te aku marawe ita hinci huang laku dua. Wa pangke wang surga karina kanike kuasa aim ciparasi uka kia tau bacar akan au aim ketika tu. Amin. Pari saman dia cek nyintah huang Tuhan Yesus Kristus Allah Ta'ala kanita hung andau tu menumun rinting almanak nas gereja Kalimantan Evangelis. Iye induan bara surat parasi janji icetahita Evangelion Yohanes bagi 2 walas ayat 3 sulak sampai ayat hanya pendak takuluk surat Tuhan Yesus iminya Maria. Tuhan Yesus haluri tinai tanggu Betania. Ite hasupa atau hasundau tinai dengan Lazarus, Marta tuntang Maria. Tagal parawe cek nyampe ewen aka baris ungkup. Nanare cek narima Yesus ketika ia tun huang Betania. Marta menatap menyimpan akan ewen panginan. Lazarus munduk dengan Yesus ketika te. Tuntang Maria munduk hilapain Yesus. Maria mendudus pain Yesus dengan minyak nardus ije mangat ewawa. Tutang nare jelalus abi Maria te jite ije mampaheran intu matan Yudas Iskariot. Nah bari sungkup jenyentah huang Tuhan. Narai rima Allah Ta'ala tu tuntang narai jepatut ita mengumang huang pembelum ita ketika tu hajamban Maria ije mendudus pain Tuhan Yesus Kristus. Bari saman dia atun ulu abas maka ulu abas te akan memperahan ka abasa. Ulu abas te akan memperahan ka ratika pintar, memperahan ka tau, memperahan ka uliah. Ulu abas te ientai. Ulu abas te tahu tutu mempancak ewe-bewe. Nah tagal te baru sungkup cek nyintah huang Tuhan Yesus Kristus. Tahu atun lembut hung matan ateta. Abas tutu ulu kau, abas duit uang, abas keratika pintar, abas ka tau, abas ka cinta. Abas tutu ulu kau karena ia bapangkat bagarar. Nah pari saman dia lembut hung matan ateta. Catun aku tu ulu ije balemu, aku tu ulu ije kuri. Nah baru sungkup cek nyintah huang Tuhan. Atun bagin ulu pintar atau ulu bijaksana. Kua munita tahu bingat di surat Salomo bagi 22 ayat 3. Ulu pintar mingat calaka, belalu menyaukan aripa, tapi ulu paling menanjung harutap palus buah kapehe. Nanare rima kanita baris ungku. Itah manduan bagin ulu ice harati pintar te. Baris saman dia itah tu belum huang waya peres corona ije paham pehe itu. Dan Tuhan hendak memperahan akan ita. Basa hatala te nah huang mahapan pembelum ulu ije kurik. Ulu ije belemu sebujura. Dia baya pembelum ulu ije abas bewe. Tapi hatala nah huang mahapan pembelum ulu kurik ulu belemu. Pembelum ulu ije harati pintar. Awite baris ungkup jenyentah huang Tuhan. Ketika tu itah impingat hajam penarai jelalus abi Maria. Maria tu ulu kuriki, ulu belemu sebujur. Tapi hatala mahapan iya, hatala mengilak iya. Hatala mahapan Maria uka menatap andau pampate ain Tuhan Yesus Kristus. Ketika wayah peres corona ice atun huang pambelum ita ulu ari. Nah bari sunggup jenyintah huang Tuhan ita hendak impingat. Ita ihapan awi Tuhan, tutu ita ulu kurik, ulu belemu tu ihapan awi Tuhan. Ita ihapan uka mampaterai peres tu dengan membenyem arip ita. Tende huang humalebun ita. Kakai ki akan ulu harati pintar. Ihapan uka ia tau menarang akan ulu beken, akan ulu belemu, akan ulu kuri. Menarang tahiu peres corona tu sampai ia tau mendinun karatika pintar kia. Ia inge jabarak kagugup kikeh kata, tapi ia mendinun karatika pintar tahiu peres tu sampai peres tu tau impaterai. Nah bite paris aman dia. Pembelum ita dia bayak jitu bewe ije menjadi bagin ita gawin ita. Ketika peres tu kare hapus, ketika peres tu jari terai. Atun gawin ita ije jari inatap abi Tuhan. Tuntang ketika tu atun jari gawin ita ije jari inenga abi Tuhan. Narai rima gawi te hajaman gawi te tap manyang Tuhan menarat Tuhan huang pembelum ita. Alu ita ulu kurik, alu ita ulu biasa, alu ita ulu belemu. Tuhan nah huang mahapan ita. Nah pari saman dia ije nyintah huang Tuhan Yesus Kristus tahiu Yudas Iskariot. Yudas Iskariot tu ulu ije harati pintar. Ulu ije penting sebujur karena ia itu ulu ije mengumpul rear akan ewen atawa bendahara akan ewen katika te. Jadi patuti sebujura. Nare ije iniru ka intu Maria katika te. Tapi pari saman dia nare ije lalus abi Maria, nare ije iniru abi Maria tutu jite jatun ati tau induan bara Maria. Nah pari saman dia ije nyintah huang Tuhan ita impingat itang tuntang ita iajar. Ela ita mendawa ulu salah, ela ita mendawa ulu papa, ela ita mendawa ulu dia patut, ela ita mendawa ulu dia bujur. Tapi huang ita tahu bacar, ita tahu impingat. Buah-buah kasala tuntang kapapa te dia ati huang ulu, tapi atun huang tiruk ita tuntang huang matan ati. Nah Yesus akan menanggung kapehe, menanggung menanggung narai
tagal dosan ita samandiai, tagal sinta itu ita. Awite alu ita ulu ice biasa, Tuhan mahapan pambelum ita. Alu ita ulu ice belemu tentang kurik, Tuhan mempingat ita tentang ewe bewe ita tu pari samandiai. Ita patut dumah menarip Tuhan, meriksa arip ita. Uka ita mengatakan narai je lalus Tuhan huang pambelum ita. Karena Tuhan tutu sinta, tutu iye penyayang huang pambelum ita. Tuhan Yesus memberkat ita samandiai. Amin.